Hello, purasi lok, bekkunore ju ju patturu turu gojangor aro ekko nuo video-t hejan ago, aja gorong gawli bekkune gom ago. Te ecche ikko music video review guribatte ecchong, je music video bo nangan olode Mor Thebe Hi. Mor Thebe Hi, thik age? Te ei video bo ecche de Omado Production YouTube channel-ottun. Te purasi lok, tumi hoytoba ei video bo siyo, ecche 3 mas agede ei video bo release oye. Te tumi jodi sei no tare, mor description-ot link-o di age, hamakkai sei pabo, thik age? Te mui Omado Production-o idu mor request age, siyan olode copyright eje, te dispute dile ekka release guri di diba, mor somoy idu hojoli thelo. Te hoj purasi lok, je sale jadi madi sei arombo guri, mui ebo no sang ibe, first time sangor. Te iyot jara honna na hi gocchon sikkar mui hoi dong. Te iyot vocalist agonde olode Bidhan Chakma and Dikenjan Chakma. Rap, te olode rap song geye ba dol obo parapang gandu. Te ar olode written and composition Basuki, Bidhan and Dikenjan, tara tinjone likkon. Ja hok, ami iyot tarar ar ekkan wala hoda, iyot tarar tumi ringi sor, tumi digiba iyot lyrics-o lega age, lyrics-o bekkan tumi iyottun ganno se lyrics-o tumi puri puri je pariba, jodi hodani banyo bujile, thik age? Te purasi lok, je sale jadi madi arombo guri Mor Thebe Hi, thik age? Accha, tara di somajje ken bagabagi gotton, ebong ki iyar battuno mane tara bagabagi gotton, dijone gan sunoden, thik age? Accha, iyot ekka sound, oh, gano arombo oye. Wah, wah, music heavy age. Wow. Dijon gaburi etton adi adi. Hintu gaburi do noi, iyen ekka ar ekka hom boyos bodoi. Ei class 9, 10 ot puribakke bodoi. Jao. Oh. Boyos do lage. Wah, voice dol. Oh. Wah. Mor Thebe Hi. Darun, darun, darun. Accha. Girl, do you even know what you're doing? Make my heart and brain go zooming. Wow, rap ko serokom. Rap song. Those eyes will drive me crazy. You always so pure like a daisy. Do you think the same way that I think of you? I tell you, you are the one I desire. To get your love, I would just walk on fire just to prove you the girl I dreamed of. I was the sunset with you on the rooftop. Wow, darun do. Na, rap ko onek bahut dol geye. Oh. Sigon guro hoda monot ode nahi? Tar mane tara ek somoy dangor oyon, buja jai. Mor thebe nahi. Think I'm in love with you. My heart is full of you. They're dreaming of each other. Can't take off my eyes on you. Combinedly rap ar olode gano. Yellow. O ganno iyot set. Ganno do ben noi, ebe je 3, 3.5 minute-o haja haji ganno. Te ganno motamoti dol, boyos dol pobor, je geye. Te olode je, iye hi hoide, ganno giyede Bidhan Chakma, bojoan dol, ar rap je geye bare ba rapper bo ure serokom buji no pare. Te ibe je dhori na Ingreji mejiye do, jara Ingreji rap song gan, tara dokken olode vibe pan sidikken, thik age? Te iyot ekkayo haja mone noi, totally paka pukto, totally olode ekkore dokko hojai. Heavy talented, ebong iyot nayika unore ekka guri mui tomare degebar sang, nayika dijon degong, but olode ta somajje ikko mul nayika bo ite nangan hi olode, nangan sang, nangan olode cast honna age, cast olode Sompurok Chakma and Oishi Chakma, Oishi, ta nangan Oishi. Motamuti dol oye. Iyot ekkan guri hobar age mor, siyan olode nayokke ebong hero heroine tara arokka ecche mui bar bar hong senotte music video unor judi hero heroine dile tara ecche ekkana sanar dorkar, thik age? Karon ekkan teenager ole ek dokken sibe iye bo weight eje music video unor, thik age? Ar judi ekkana teenager uguredi judi dile, mane 20 uguredi dile, siyan ekkan aro alada vibe eje ba ekkana image eje music video uno ugure ekkan maturity dega jai de ai. Te iyot otiritto mone ekka sigon mone olo mottun, but tomattun jara viewers agon tarattun hone hidikken lakke mui hobor no pem, mottun olode siyano lakke, aro nayika bore asole sidikken lage, thik age? Ar others tarar iyot olode oto dance tance nei gannot. Iye olode just solasoli daba didi, ar jiyan iyot to amar normal music video no jiyani banana ede, iyan olode ekka ekka isiyani, ar hissu noi, speciality iyot olode ganno sele bana sunana, voice-o ar rapper bo ganno sunana, iyan olode ganno ajol sottan, ajol hi hoide jadugan siyot, thik age? Te hojpana siyot. Ibe asole bej lamba guribaro iye nei, iddurot mottun ek prokar gom lakke ganno, judiyo ba serokom hissu nei, hintu ganno sunde suk, omoitto suk pelung, voice-o dol oye, music dol oye, bapre bap, composition serokom oye, ganno arombo oye, hanot duk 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 baje do, ekkore han suk lage, ebong composition jiyan hanor moddhe, hanot sunile jiyan ekka han suk lagebar jekken ekkan iye thai, level thai, se levelor moddhe ganno music gojjon, bekkani milinei mottun asole gom lakke. Te hojpana se lok tumi judi se no tele, suni no tele, ganno suni ecchogoi, sanattun sunile bej suk pebai bilinei mui mone gorong. Thik age? Te hojpana se lok mo channel-ot nuo ole, ebo song judi mo channel subscribe guri no tele hamakkai subscribe guriba de. Thik age? Te ecche iddur thelo, ei music song guri music video bo tomar loi share gorilung. Te aja gorong tomattun gom lakke, okay? Te ecche ar lamba no guri na, iddur ragene bekkunore juju gorilung. Thik age?